Ala d 11:03 n ddqayeq di ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Azul, ṣbaḥ lxir merra fell-awen, i kunwi ad d-iqqimen yid-neɣ di nnuba n tcerɛit, akka si tura ma tewweḍ tsaɛet d 12, akken i tuɣem tannumi yal tikkelt deg wass n lǧemɛa, akka lawan-agi alamma d 12, yettili-d yid-neɣ wagi Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, ad s-nini azul, ɛeslama-inek a Ccix, merḥba yes-k. Ṣaḥit, k-iɛuzz Rebbi, sslam ɛlikum. Wid i ɣ-d-yettaken tameẓẓuɣt kul lǧemɛa. Voilà. Ṣaḥa lɛid-ik. Ɛid mubarek, incallah. Voilà, incallah. Ɛid tamerbuḥt. Ɛid tamerbuḥt i yal inselmen anda ma llan, incallah. Incallah, lɛid ad d-yawin lbaraka, lehna, ad d-yawin lxir i tmurt, i twaculin, ad d-yawin tagmat. Yesruḥ, incallah, ccedda, ad d-yawin ccfa i lɛejlan, i wid, yeɛni, ihelken, i wid yesɛan aṭṭan, imuḍan di sbiṭarat, deg yexxamen, incallah. Amin ya Rebbi lɛalamin. Incallah, d ayen akk i nessaram. U nessirem daɣen wigi i yesɛeddayen akka tura lbak, s-nini afud igerrzen. Afud, naɛam, akka dagi lbak, aṭas i yesɛan stress, aṭas i yesɛan akka, incallah, daymen ad sɛun asirem i wakken ad kemmlen alamma yekfa, u incallah Rebbi ad itebbet, yeɛni ad iweffeq, ad ten-yawi, incallah, i wakken ad izmiren ad d-fken tirit, yeɛni, ṣeḥḥan, u ad yessefreḥ, incallah, ixxamen merra, i wakken ad ferḥen merra widak yesɛeddan akka dagi lbak, incallah. Voilà. D ayen akk i nessaram, Ccix Burbiya, yid-neɣ dagi alamma d 12. Nettraǧu dima isawalen, imsefliden, timseflidin, widak ara d-isawlen, i yebɣan ad d-seqsin ɣer taggara. Asiwel amezwaru, Ǧamal, azul, ṣbaḥ lxir fell-ak. Ɛla xir fell-awen a Sliman. Axir, axir fell-awen, ṣaḥa lɛid-nwen. Ṣaḥa lɛid-ik ula keččini. Ṣaḥa lɛid-ik a Ccix. Lɛid tamerbuḥt. Lɛid tamerbuḥt, labas. Labas, ad k-iɛuzz Rebbi. Kunwi labas. Ass-a, tlata iseqsiyen, ma ulac uɣilif. Anɛam. Aseqsi amezwaru, ma yella yiwen yettili-yak d amasiḥi, yeffeɣ ddin. Est-ce que yeǧuz ad truḥeḍ ad t-id-tẓureḍ, ma k-d-isawel tmeɣra ad truḥeḍ, netta xaṭer ur yettamen ara s ddin. Ad k-yeqqar nekk, je suis pas un musulman, je suis un chrétien. Axaṭer des fois yettɛaraḍ-iyi, ttruḥuɣ ɣur-s, mi ttruḥuɣ ɣur-s, ttẓureɣ-t-id, maɛlic. Est-ce que yeǧuz neɣ ur yeǧuz ara? Voilà. Aseqsi wis sin a Ǧamal? Aseqsi wis sin, ma ulac uɣilif, ɣef wigad i yeqqaren belli yiwen ma yehlek, ma yella meqqer di leɛmer, akken i yettxelliṣ. Ad ddnub, est-ce que ddnub neɣ mačči d ddnub, axaṭer wagi d ccɣel n Rebbi, lehlak d Rebbi i t-id-yettaken. Mačči d lɛebd. Axaṭer qqaren-ak bunadem ad yili meqqer di leɛmer, umbeɛd akken i yettxelliṣ. Ccah yettxelliṣ di ddunit meqbel laxert. Ad d-iɣ acu ikeččmen di lecɣal n Rebbi. Aseqsi wis tlata, ɣef les jeunes-agi i yettrebbin acebbub. Ccɣel n tullas, ḥem baba-k, a ccix, ad twaliḍ yiwen 20 sna, 25 sna, irebbi imezran, icudd-it s lastik, i kullec, akken i d la mode. Ad ǧǧeɣ-ak lehna, a ccix, fi laman. Ruḥ di lehna, Ǧamal, ɣef yisteqsiyen-agi. A ccix, nerǧu ad kra isteqsiyen nniḍen, wissen ad d-terreḍ tiririt yiwen s yiwen. Incallah, incallah. Voilà. Nadir. Ɛelxir fell-awen. Nadia, Nadia. Axir, ɛeslama-inem. Ṣaḥa lɛid-nwen i merra. Ṣaḥa lɛid. Tamerbuḥt. Ma ulac uɣilif ad steqsiɣ ccix. Sɛiɣ asteqsi amezwaru ɣef wayen yeɛnan, meḥsub, ṣṣawm-agi n ṣṣabril i yebdan mbeɛd lɛid, sett yyam imezwura n ṣṣabril. Nekkini lweqt n uẓumeɣ, lakin Allah ɣaleb, kkreɣ-d helkeɣ, ur zmireɣ ara meḥsub ad uẓumeɣ. Seg wass-nni ar ass-agi cwiya kan yettmaqesdeɣ deg-s ṣṣabril, deg-s ṭṭlaba-inu, nnwaya-inu. Bɣiɣ ad s-iniɣ i ccix, puisque ṣṣabril yesɛa ccher, ya hal tara, maɛlic, iǧuz ad t-nebduɣ ussan-agi deg yettma aql-i ḥliɣ, yettma ad bduɣ deg-s lfidya-inu, meṭṭu, yettma s nniya-inu ttekkin di ṣṣabril. Aseqsi wis sin, ɣef wayen yeɛnan ssadaqa. Tella yiwet, ssneɣ-tt, tettɛawan-aɣ, tettak-aɣ-as ayen umi zemreɣ. Tesɛa argaz d amuḍin uqerru, lameɛna, après, llan igad i yi-d-yennan meḥsub-ik, xaṭer txeddem anda nniḍen, tettɛawan dima, nnan-d, yettma tesɛa pension n temɣart-is, ayen akka i s-tettakeḍ, ur m-yelḥiq ara. Ad tefkeḍ i win i ixuṣṣen, neɣ seg ttakeɣ s nniya-inu ttɛawaneɣ-tt, puisque yehlek wergaz-is d amuḍin uqerru, nniya-inu ssadaqa, ur ẓriɣ ara. Est-ce que ssadaqa-nni tewweḍ-iyi neɣ ur yi-tewwiḍ ara? Ǧǧiɣ-awen lehna, ad ken-iɛan Ṛebbi deg wayen i txeddmem. Ṣaḥit, Nadia, ruḥ di laman. Asiwel nniḍen, Bumati, ɛeslama. Ssalamu ɛlikum, ǧamuɛa mubaraka, ncallah. Amin. Bon, sɛiɣ kra n swalat a Ccix Ɛebderreḥman. Naɛam. Bon, nekkini sɛiɣ la tension. Mi qbel ad uẓameɣ, ruḥeɣ walaɣ le cardiologue-inu, yenna-yi-d: "A madame, ilaq ad tuẓumeḍ", yenna-d: "Mais ur ilaq ara ad teǧǧeḍ ddwa-inem", yenna-k: "Ma teǧǧiḍ", yenna-k, "tzemreḍ ad txedmeḍ un AVC." Alors que 4 yyam di Remḍan, ttenkareɣ-d ar lefjer, tesseɣ ddwa-inu s waman, ttuɣaleɣ s iḍes, parce que ur ttseḥḥireɣ ara. Daɣ ssḥur-agi deg-s lḥaǧa, nnan-iyi-d ma ur tettseḥḥireḍ ara, ur tesɛiḍ ara, yeɛni lḥasana di Remḍan-inem. Wagi d ssual amezwaru. Axaṭer ur yi-yehwi ara ssḥur. Ssual wis sin, yenna-yi ṭṭbib-iw, yenna-d ma tḥebseḍ takacit-agi, tesseɣ deux comprimés par jour, yiwen à 8 heures n ṣṣbeḥ, wayeḍ à 8 heures n tmeddit. Yenna-yi-d tzemreḍ ad txedmeḍ AVC. Umbeɛd nekkini kkreɣ 4 iberdan i kkreɣ ɣef 4:30 n ṣṣbeḥ, ifut-iyi lefjer, taẓallit ẓẓulleɣ, mi ddwa-nni swiɣ-t, mi kemmleɣ Remḍan-inu. Tura akka aql-i, lḥemdullah, ma yella yi-d-tesleḍ, Remḍan-iw ɣermeɣ-t, ɣermeɣ 4 yyam-nni, tura ini-yi-d ma sɛiɣ lfidya neɣ ur sɛiɣ ara. Ssual tani, yiwet n tikkelt, ṭerḥeɣ-d fell-ak yiwen n ssual ur tefhimeḍ ara mliḥ. Bon, ɣef tmeṭṭut, pardon. Ɣef tmeṭṭut, mecki i d-yusa, tusa-d temɣart-is s axxam-is. Tusa-d taqcict tezdeɣ weḥd-s, yettu tusa-d temɣart-is, umbeɛd tenna-yas: "Ruḥ kemm ad tesɛeddiḍ iḍ deg usalun, nekkini ad ṭṭseɣ akked mmi cedhaɣ-tt." Ad yi-d-tesleḍ akka? Est-ce que taqcict-agi-nni meskint attak texleɛ? Tenna-yi-d nekkini ruḥ ad ṭṭseɣ. Tenna-yi-d iḍ kamel ad tru, et puis tesɛa mmi-s. Tenna-yi-d tamɣart-iw chaque fois ma d-tas. Tenna-yi-d aql-i ttɛiciɣ di ssaɛada. Tenna-d mi d ma d-tas temɣart-iw kerheɣ-tt. Parce que mi d-tusa truḥ ad teṭṭes akked mmi-s, nekk ad terr ar usalun. U ǧǧiɣ-awen lehna, semmeḥ-iyi aṭas, aṭas ɣef ssual-agi, ma yella ffɣeɣ ciṭuḥ, bac ttwaceggaɣ, mačči inu, ad k-iɛawen Rebbi, ǧǧiɣ-awen lehna. Saḥit, tanemmirt, Bumati. D-isawlen asiwel nniḍen. Ɛumar, ɛeslama-inek a Ɛumar. Ala, axir fell-awen. Axir, ɛeslama-inek. Bɣiɣ ad mmeslayeɣ akked ccix. Nɛam, ad k-nsel, ad k-nsel, a xuya Ɛumar. Ṣaḥa ɛidkum. Ɛidkum mubarak. Ya tamerbuḥt, ncallah. Bɣiɣ ad k-in-steqsiɣ, ad k-in-iseggah ugaddu, d lamin n taddart Ibadisen. Allah ibarek. Ɣef lislam ajdid-agi, a ccix, nesɛa dagi kra n werba, ad k-qqaren d leḥram, ad tɛawzem ɣef lmegget, ur yelli ara, inna-k ddin-iw akked ddin-nwen mačči kif kif. Tura bɣiɣ ad aɣ-d-tiniḍ, est-ce que ddin-agi-nsen weḥd-sen, neɣ wellah ma nefhem d acu. D ayagi i yellan a ccix. Saḥit a Ɛumar, ruḥ, ruḥ di lehna. Fatiḥa, ɛeslama-inem. Ṣaḥa lɛid-ik a ccix. Ɛidkum mubarak, ncallah. Ṣaḥa lɛid-nwen akk a wid yellan dinna, ṣaḥa lɛid amerbuḥ, ncallah, fell-awen. Amin. Smeḥt-iyi uqbel ad d-iniɣ awal, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, i d-tessefhem txedmeḍ akkagi. Tɛawdeḍ-iyi-d surtout ad hedreɣ fell-i, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wid yestafden deg-k, yesɛu Rebbi leɛmer-is, ncallah. Amin. Yemleḥ Rebbi, ncallah. Asteqsi amezwaru, ma ulac uɣilif, bɣiɣ ad s-steqsiɣ ccix ɣef tteffaḥt Adem. Ɣef truḥen akk lḥeǧǧaǧ-agi ɣer lɛumra, ttawin-d yiwen qqaren-as tteffaḥt Adem, qqaren-as tettent akka tlawin ur nesɛi ara dderya, akk, ad tɣerfeḍ s Leqran, ad teččeḍ, est-ce que tella di ddin neɣ xaṭi, yebɣa ad yessefhem ccix. Neɣ ad teffeɣ akka lbidaɛ. Asteqsi wis sin, bɣiɣ ccix ad yedɛu akk imuḍan-is-agi, tagi lǧemɛa ssna, akk ad yecfu Rebbi, ncallah ad uɣalen akk ixxamen-nsen. Ncallah. Imuḍan akk nesɛa, ncallah. Ncallah, ad yefk Rebbi ccifa. L'émission-agi, ǧǧiɣ-awen ṣṣeḥḥa d lehna, ad nelḥeq Rebbi l'émission, ncallah, ad yesɛu Rebbi leɛmer-is a ccix. Amin. Ajmaɛin. Siwel nniḍen a Sliman, neɣ ad d-nerr qbel, Ccix Mawak, ɣef isteqsiyen-agi akk-lli. U sina ma yella yeggra-d lweqt-agi, nezmer ad d-nernu kra isawalen nniḍen di tedwilt-agi dɣa tacerɛit, Ccix. Nruḥ asteqsi amezwaru n Ǧamal. Naɛam. Ǧamal, mi ad d-isteqsa ɣef win i yellan yeffeɣ i ddin n Lislam, iruḥ ar Lmasiḥ, ar taggara, est-ce que yezmer ad iruḥ ɣur-s ar tmeɣriwin, ar taggara yakk, Ccix? بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Asteqsi-agi, yeɛni, yettas-d aṭas iberdan i d-seqsan. Akka, axaṭer llan widak tura, balak iban-as-d abrid nniḍen. Balak d abrid, yeɛni, akid, yeɛni, iɣleḍ, axaṭer ddin aneggaru d win i d-yusan, ikemmel-it Rebbi sebḥanu, ddin islami. Amek i d-yenna Rebbi sebḥanu di Lqur'an Lkarim: اليوم أكملت لكم دينكم. Ddyanat-agi llant, n ṣṣeḥ, la ddyana tamasiḥit, ddyana tayahudit, lameɛna Ṛebbi subḥanahu yettkemmil-itent, yektifi ma yella lḥaǧa, yeɛni, yexṣer, neɣ lḥaǧa yettun, neɣ lḥaǧa ibeddlen, Ṛebbi, yeɛni, yerra-t-id ar umkan-is. Wagi, yeɛni, d ddin islami, mačči d ddin, yeɛni, ajdid i d-yewwi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yeqqim tura amdan ma yella ibeddel, ad d-nini ibeddel. Ulac di l'aya neɣ di lḥadit i d-iqqaren ur tẓuruḍ ara win yeffɣen i ddin. Ulac, yeɛni, ulac wala aya. Bal Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettẓuru. Yettẓuru widak yellan ur ttamnen ara merra. U yella ɛemmi-s ur yettamen ara, tella yesɛa tawacult ines ur yellan ara d inselmen. Yuɣ Ṣafiya. Ṣafiya-agi d tameṭṭut-is n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Iɛac cwiya kan, balak lfayda n zzwaǧ-nni, i wakken ad d-yini belli lislam-agi, yeɛni, islam, c'est ɛalami, ddunit merra, ila, yeɛni, tameṭṭut-is tekcem ar lislam, lameɛna axxam-is ur kcimen ara. Baba-s ila d aqerru i wudayen, Ḥuyay ben Axṭab, yeqqim d ayahudi, yeɛni, la famille-ines, azekka kun yesɛa dderya, ad d-yini yesɛa, walakin kun yesɛa dderya, ad d-yini d lexwal n warraw-is, yezmer ad s-yini ur ttruḥuḍ ara ɣur-sen. Yeɛni, yuɣ tayeḍ, laṣel-ines d tamasiḥit, mbeɛd tekcem lislam, Ṣafiya, Mariya Lqebṭiya, min Aqbaṭ, les Coptes. Akka, yeɛni, ulac, wigi ikefren di zzman-ines, ulac, yeɛni, ddin, ur ilaq ad ten-id-tẓureḍ, ur ilaq ad truḥeḍ ɣur-sen. Balak yiwen d-iwin yan nniḍen. Ma iruḥ ad s-yini, weddi wigad-agi, balak ur fhimen ara, ad sen-sfehmeɣ, ad d-fkeɣ bak, ad d-fkeɣ, yeɛni, laxlaq, ladab yelhan, bac ad d-inin belli aql-i mačči akkagi, nekni i iɣelḍen, balak ad ila aseqsi, ad d-ijaweb fell-asen. Ma iruḥ ad d-awin nniya-agi. Ad iruḥ ad d-awin. Nekk tura i d-isawel yiwen yeffeɣ, sinon ur ttaseɣ ara. C'est un exemple. Ad ruḥeɣ u kada, mais ad d-awiɣ nniya-agi. Nniya-agi ad tt-id-awiɣ. Belli ma ruḥeɣ, ẓriɣ belli atan d ccukuk i s-ikecmen, wala ayen akka i teɛǧibni ara. Imdanen, tzemreḍ ad sen-tbeddleḍ tikti, tzemreḍ ad Tikti, d wa i d lmeɛna-ines. Ad d-awiɣ nniya-agi, ad iruḥ, ncallah, ad d-iẓur, u ad d-awi nniya-agi, ncallah, tella tani ṣilat ṛṛaḥim. Ṣilat ṛṛaḥim-agi, ur zmireɣ ad tt-gezmeɣ. Lama yella ibeddel ddin, af ayɣer, asmi d-tusa tameṭṭut n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tella tekcem ar ddiyana tineslemt, yemma-s teqqim akken. Mbeɛd tenna-yas: "Ya Rasul Allah, أأزور أمي؟" Ad ẓureɣ yemma? Nettat tenna-yas: "أقبلت إلى المدينة", tella di Mekka, u yelli-s thujer akked Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ar Lmadina. Ma d yemma-s teqqim di Mekka, akked yuminen ara. Asmi akk hajren, thujer-d yemma-s, tenna-yas: "Atan tusa-d yemma, mi teqqim af lkufr. Ad tt-id-tẓur ara?" Ini-as: "زوري أمك." Ini-as: "Ẓur-itt-id." Tagi d ṣilat ṛṛaḥim. Ṣafi, tagi d tamsalt tcudd ar sin lumuṛ. Tella ṛṛaḥim tamezwarut, tis snat, amek i d-nniɣ, d linsaniya, ṣafi parti yiwen ad iruḥ s nniya-agi, ma yella yeɣleḍ yiwen, ad as-d-iwari abrid, ncallah d lḥasana yawi, ncallah. Ncallah, d akk sslam. Wagi aseqsi amezwaru n Ǧamal, aseqsi wis sin daɣen, yenna-yak ɣef lɛebd meqqren, yehlek, qqaren-as amzun ay yettxelliṣ ddeɛwessu. Yeqqar-as kid ɣer wigi-agi, si qqaren akkagi, tagi n ṣṣeḥ, awal-agi ur ilaq ad t-id-yini amdan. Lmumen, lamer ad iddu s ccer. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettwaḍlem, yeɛni ulac acu ur s-xdimen ara, yettwargem, suffɣen-t seg uxxam, kksen-as ayla-s, rẓan-as axxam-is, ur iddu ara s ccer. Asmi d-iṣubb fell-as Ǧibril ɛalayhi ssalam, yenna-yas: "Ugad-agi atan wten-k, jerḥen-k, feǧren-k, ad sen-dɛu, ad ten-issenger." Yenna-yas: "Ala, ad d-ihdu Ṛebbi lqum-inu ar ubrid, yeɛni, iṣeḥḥan." Yeɛni, ma s-tiniḍ i yiwen ccah, d ddeɛwa n ccer. Meɛna tesqaḍ, yelha, ula s-tiniḍ, ncallah Ṛebbi ad k-icfu. Akka ilaq amdan ad idɛu, ad idɛu ccifa s win ala di uṣim. Tagi d tamezwarut. Tis snat, tamtinat i d-iǧaweb deg useqsi-ines, ur yekcim ara Ṛebbi di ccirk-ines. Ccirk Ṛebbi wagi, iɛaqeb wagi kada, ala Ṛebbi yeẓran. Ala Ṛebbi yeẓran. Ṛebbi subḥanu yezmer ad yefk tagnit i umdan yeffɣen i ubrid. Yeffeɣ i ubrid, mi tettxelliṣ, ad s-yefk tagnit i wakken ad d-yuɣal ar ubrid. U même laḥadit aṭas i yellan, ma iruḥ ad yexdem ula lɛebd ayen n dir, lmalayek ur t-kettben ara, ttraǧun ukan d-yuɣal ar ubrid. Yeɛni, wagi déjà lmalayek ur t-kettben ara direct. Amek keččini ad twaliḍ yiwen ad s-txedmeḍ s ccer, neɣ ad s-tiniḍ wagi d ddeɛwessu, xaṭer txedmeḍ akka, awal-agi d ayen wagi wis sin. Wis tlata, yezmer Ṛebbi ad k-d-ifk ayen yesɛa amdan-nni, tuɣaleḍ tendemmeḍ di nndama. Axaṭer, amek i qqaren, كما تدين تدان. Amek ad d-tiniḍ, Ṛebbi ad k-d-ifk, au contraire, Ṛebbi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yesteɛlim ṣṣuḥaba, ma walin amdan yesɛa aṭṭan, Ad d-inin, ad dɛun, ad d-inin: الحمد لله الذي عافانا مما ابتلى به كثير من الناس. Lḥemdullah, Ṛebbi ur d-ijerreb ara. Lḥemdullah, ur sɛiɣ ara aṭṭan-agi. Ma twaliḍ amdan. Ma d amdan-nni, ad s-iniḍ, ncallah, Ṛebbi ad t-icfu. Amek i iruḥ Ṛṛasul sallam ar Saɛd ben Abi Waqqas, yufa-s ihlek, yenna-as: اللهم اشف سعدا، اللهم اشف سعدا، اللهم اشف سعدا. Akka i yili lmumen. Yeɛni, iles-agi ad t-nessexdem deg wawal aẓidan. Naɛam, deg wawal aẓidan, di ddeɛwat n lxir. Ddeɛwat n lxir, ncallah. Tamsalt-agi daɣen ucebbub, i d-yenna Ǧamal, dima f ilemẓiyen-agi ttṛebbin acebbub, ccix. Tura nekkni ma yella nuɣal ar les traditions-nneɣ, aɛraf-nneɣ, argaz, yeɛni, ad yeǧǧ cwiya ucebbub ayen ilaqen, akka. Walakin yettawḍ ara ma anda ad yettabaɛ kan, yeṭṭafar kan. Nekkni, yeɛni, nesɛa les traditions-nneɣ, nesɛa ssulukat-nneɣ, nesɛa ddin-nneɣ, yeɛni, kan d lebɣi d wagi. Lameɛna bac ad s-nini yiwen tani d leḥram, ad naweḍ ad s-nini leḥram, ulac fell-as laya i d-ibanen akka, iwaḍeḥ, nezmer ad s-nini leḥram. Lameɛna ma s-nini min ladab, min lfiṭra, min lḥaǧa yelhan, ad tṛebbiḍ akkagi arraw-ik, ad tebɛen, ad ḍefren tajaddit, taneṣlit, tineslemt-nneɣ, tacerɛit. Atan acu s-nini, s التي هي أحسن, bla ma neskerh-as tudert-is, bla ma, yeɛni, ncedded fell-as. Kemmel deg iseqsiyen nniḍen, tagi daɣen Nadia ad d-ssawlen ɣef wayen yeɛnan ṣṣabrin, tenna-k mbeɛd mi yekfa Remḍan, ssmana-nni d-iteddun akken ur yuẓam ara ṣṣabrin, xaṭer tehlek, u sina tuẓam, wali kif agi daɣen ccix. Tura ṣṣabrin-agi aṭas i yella useqsi-agi, xaṭer aṭas i yenwan belli ma yella yiwen ur yerra ara ṭṭlaba-ines, ṣṣabrin-agi ccɣel ur ten-yettqbal ara Ṛebbi sebḥanu, arama tebdiḍ. Wagi yella yiwen d lḥadit akka, lameɛna aṭas, yeɛni, n wawal i yellan imusnawen fell-as, anda Ṛṛasul sallam i d-iqqar belli من, yeɛni, صام رمضان وأتبعه بست من شوال كأنما صام الدهر كله. Aṭas i ifehmen belli lḥadit-agi ilaq ad t-tekfiḍ Ramaḍan. Xaṭer من صام رمضان ثم أتبعه. Akini, atan ur yekfi ara Ramaḍan, mazal yesɛa ṭṭlaba, ṣafi, ilaq ad yessaweḍ 29 yum-ines, mbeɛd ad ikemmel. Kra nnan-d ala, nnan-d lmeɛna-s yuẓam Remḍan. Hada ma kan. Ugaden i ixuṣ, ad ten-iɣrem mbeɛd. Ma mukan d lqeɛda, d janvier, lmuhim, ad yili amdan-agi, ad idawem deg useggas-nni ɣef Remḍan yurkelli, u deg 6 yyam n Cewwal. Wagi d, yeɛni, akkagi, wagi d lmeɛna iṣeḥḥan n lḥadit. Lmeɛna-s win yuẓamen Remḍan, yekfa-t, ṭṭlaba-ines yerra-ten, ama mbeɛd, ama di Cewwal, ama mbeɛd, lmuhim yerra-ten, u yuẓam 6 yyam n Cewwal, d wagi i lmeɛna-ines n lḥadit. Ṣafi, tezmer ad tuẓam Cewwal-agi. 6 yyam-agi xas ur d-uskan ara di ccehr-nni n Cewwal, mi ala, 6 yyam-agi, ala, 6 yyam-agi ilaq ad ilin di Cewwal. Ad d-qqareɣ belli ṭṭlaba-ines i yezmer, ma yella axer-iten cwiya, maɛlic. Ad ten-txer, ad ten-terr deg waggur nniḍen, s leɛqel-is ad ten-terr, d ṭṭlaba, yettalas-asen Ṛebbi, ad ten-terr. Ma 6 yyam-agi, ma tebda s-yessen, maɛlic. Lameɛna, ilaq ad d-nezwir awal, ukan ak-yini yiwen amek i ilaq, yeɛni de préférence. Lafḍal, ad s-nini, ad tezwir s ṭṭlaba, axaṭer yiwen d lwajeb, yiwen d ssunna. Ṭṭlaba d lwajeb, yezmer amdan ad yemmet fi ayi weqt, mazal ur yerra ara ṭṭlaba, netta yekcem di ssunna. Walakin ma yella yexdem akkagi, Ṛebbi, ncallah, ad iqbel s-yes, ncallah. Ulac fell-as. Ncallah. F ayen yeɛnan daɣen ṣṣadaqa s nniya, xas ma yella win umi ttṣeddiq, balak ahat yesɛa, ur ẓriɣ ara amek i d-nnan, daɣen ad d-yad deg useqsi-agi-nsen. Tura nekkni ma nefk ṣṣadaqa, nwala akken ur nezmir ara ad nexdem, ad nebḥet. Ur nezmir ara ad nexdem une enquête, kul ma nefk idrimen, ad d-yas yiwen ad k-yessexṣer, ur yessexṣar ara nniya. Win yessexṣar nniya ur yelha ara. Kul ma ad tefkeḍ ṣṣadaqa, ad k-yini winna atan akka, xames atan akka, kečč tewwiḍ-d nniya, xlaṣ tefkiḍ-ten. Wigad-agi ur yessexṣar ara, tis snat, ala lḥasana i yellan deg-s. Ɣef aɣ tella nniya. U nniya lḥasana, tesɛa lḥasana fell-as. Ula amdan ma yella ur tt-yerra deg umkan. Matalan, ad d-nini, ur truḥ ara ṣṣadaqa deg umkan. Walakin yella lḥadit i d-iqqaren: من هم بالحسنة ولم يعملها. A sidi, truḥ anda nniḍen, mi keččini txedmeḍ-tt s nniya-inek, فله حسنة. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k Ṛebbi ad k-yefk lḥasana. فإن فعلها réellement, tewweḍ ar umkan, yenna-k فله عشر حسنات. Zinna ma yella ḥaqiqatan tewweḍ ar umkan-is, ama ṣṣadaqa, ama taɣawsa ad txedmeḍ. Ay taɣawsa ad txedmeḍ, ma tewweḍ d ṣṣeḥ ar umkan-is, ar umḍiq-is, Ṛebbi subḥanahu ad k-yefk 10 حسنات. ويضاعفها إلى مئات من حسنات. U ma yella amdan, yeɛni, yexdem lmejhud, u yexleṣ nniya-ines, u yedɛa Ṛebbi subḥanahu ad tt-iqbel, yeɛni, كان مخلصا خالصا صادقا, Ṛebbi yessawaḍ lḥasana ar 700 ḥasana. Lmuhim, yiwen ad yexdem lxir, ad yesɛu nniya yelhan. Am lḥasanat tesɛa, ncallah. Ncallah. Tagi daɣen Massa Bumati ad d-issawlen ɣef wayen yeɛnan di Remḍan-agi, ɣef ddwa-ines, tenna-k yiwwas, voilà, kraḍ yedden lefjer ẓẓulleɣ, lameɛna swiɣ ddwa-nni, kemmleɣ Remḍan-inu. Tura, tenna-d balak rebɛa ayyam-nni tɛawed teɣrem-iten. Amek i nefhem. Voilà. Tamezwarut, ayen i texdem iṣeḥḥa, xaṭer tebɣa ad terẓ taxatemt n Remḍan, texdem ayen ilaqen. Ddwa-nni ur teswit ara, teswa-t, mbeɛd tkemmel-it. Wagi ilaq ad tɛawdeḍ, xaṭer ayen i teččiḍ neɣ ayen i teswiḍ, yessexṣar Remḍan. Tɛawed-it, teɣrem-it, iṣeḥḥa. Iqqim-d ad tefdut, ur tefdut ara, ulac afi ad tefdut. Ad tɣermeḍ. Rebbi yenna-k: فعدة من أيام أخر. Tella tehlek, Rebbi ncallah ad tt-icfu. Massa Bumati, aṭas iberdan ad d-tsawel. Ncallah Rebbi ad tt-icfu, Rebbi ad tt-yawi deg ubrid-is. Ama ayen i texdem iṣeḥḥa akkenni swaswa, ulac lfidya fell-as. Ama ssḥur, terna-d awal, tenna-d ssḥur, qqaren-as kra win iseḥḥren ara, ur yettaweḍ ara, ur yesɛi abadan. Ssḥur-agi d lbaraka, d lḥasana n zzyada. D lḥasana kan. Amin ay yerẓan Remḍan ɣef ttmer, d lḥasana. Walakin win yerẓan ɣef ttmer, s-neqqar ara, imal ur tuẓameḍ ara. Ur ṣeḥḥa ara. Abadan. Tagi d ssunna. Rasul mi تسحروا فإن في السحور بركة. Rebbi yettbarak, Rebbi yettak lquwwa. Tebɛeḍ abrid n Nnbi, tḥemmleḍ Nnbi, tebɛeḍ, txedmeḍ ayen i yella ixeddem, hada ma kan. Dagi ama ur d-tekkireḍ ara, Remḍan iṣeḥḥa kamilan, 100%. Ur ixuṣṣ ara yakk, ulac ixuṣṣen deg-s, illa anna lɛebd yezmer ad yernu ad yawi lḥasana, ma yella iseḥḥer. Hada ma kan. U terna-yi-d aseqsi gar tmeṭṭut d temɣart-nni, voilà, tmeṭṭut d temɣart-is, a ccix, tenna-yak yal tikkelt ma ad d-truḥ s axxam, nekk tteffɣeɣ si texxamt, tgan akked mmi-s, nekkini gganeɣ weḥd-i deg usalun, tamɣart-nni. Fehmeɣ, yeɛni tagi, ma d-iniɣ d tamsalt, tamɣart-agi tebɣa lḥaǧa, tameṭṭut-agi tebɣa ḥaǧa nniḍen. Donc ad teffeɣ, ad teṭṭes weḥd-s, tamɣart ad teṭṭes akked mmi-s. Tura acu ad d-nini, tagi mačči d tamsalt n lfetwa, xaṭer kuni d-nini est-ce que yaǧuz, acu kan txeddem tagi neɣ la yaǧuz, ad d-nini bien sûr, argaz akked tameṭṭut aya yili, atan iban. Lameɛna atan yiwwas yeqqim akked yemma-s, neɣ akked weltma-s, neɣ iruḥ ar lexwal-is, ulac fell-as, yeɛni d lḥalal, question n lḥalal. Ḥalal, ulac fell-as. Yeqqim-d d ulawen, tagi d tamsalt n wulawen, yiwen, akini, tura tmenna ur d-yettas ara wagi, xaṭer yal ma d-yas ad yeḍru akka. Neṣṣeḥ, ula qqar yal ma d-yas ad yeḍru annect-agi, axaṭer ad yerr ul n yiwen, mačči s nniya yuɣal ad ixdem lamer-nni, u yelha ara akka, yeɛni kul lamer ilaq ad txedmeḍ s nniya. Tamɣart-agi tura ma yella yiwen isaɛef-itt, yeɛni, u yeṣber, yeǧǧa-tt, yesɛa lḥasana. Ilaq ad iwali abrid n Rebbi sebḥanu, yesɛa lḥasana. Xaṭer tura keččini ad as-tamart, ad s-txedmeḍ lebɣi-ines. Akka, s lxuṣuṣ ma meqqret di leɛmer, neɣ tesɛiḍ lḥasana fell-as. Tesɛiḍ lḥasana tameqqrant d liḥsan, teǧǧiḍ ḥaǧa i tḥemmleḍ, u Rebbi sebḥanu yeqqar-d kul lɛebd ma yefk ḥaǧa, ama d lweqt-is, ama d cci-ines, ama d idrimen-is, ama d tamusni i yessen, i iḥemmel, kul ma yefk ayen yebɣa, d win i d liman ṣṣeḥ. Rebbi yeqqar-d: لا تؤمنوا حتى، الآية المهم d-yeqqaren belli ur ttamneḍ ara liman iṣeḥḥan حتى تنفقوا مما تحبون. Arma tefkiḍ ayen i tḥemmleḍ. Akka, donc, yiwen ur ixeddem ara ugur wanect-agi, ur yesɣennun ara ul-is. Ad iḥezzen iman-is, ɣef, yeɛni, yiwwas yusa-d akka neɣ yumayen. Ma yella yebɣa, yeɛni, sin-agi neɣ acu, ilaq ad yili s التي هي أحسن, ur yettruẓu ara lxawaṭir, yeɛni, lxaṭer temɣart. Akka d-nini nekkni. Voilà. Nekk dima k-steqsiyen i d-ttawin, d wayen akk wid i d-isteqsayen ɣef temsal-agi akk. Tagi, wagi, d Mass Ɛumar, i ɣ-d-isawlen seg At Buwaddu, isteqsa-d dɣa yenna-ak ɣef yisallen-agi neɣ ɣef ddin-agi jdid akken i t-id-yenna, yenna-ak ɛawaz ɣef lmeyyet ɣer taggara, ur ilaq ara, d leḥram, ur gani d-yettmeslayen ɣef wayagi akk. Ẓriɣ a ccix tamuɣli dɣa d ccɣel-agi. Neṣṣeḥ tura, tamuɣli-agi si d-tusa, tura aṭas i d-ikkren, yeɛni fehmen belli ula, yeɛni, ccun diniya, ama lwiẓara, akk yebdan, yeɛni, ad d-sefhamen belli aṭas n temsal i d-ikecmen di lmadheb, mu neqqar nekni lmadheb lmaliki, lmerǧɛiyya, anda nettuɣal di lfatawat, rẓan-ten lmerǧɛiyya-agi, wagi d-iwwin uguren aṭas, ama di leǧwameɛ, ama di tmetti, ama ula di tudert n umdan. D lfatawat ur llan ara zik. Lfatawat-agi n ṣṣeḥ, ilaq ad tent-nerr akken ansi d-usant. Yeɛni, ad d-nini, nefɛent deg umkan, deg umḍiq anda i llant. Ur nfiɛent ara deg umḍiq-nneɣ. Anda ulac-it. Ur nfiɛent ara. Bal mačči d tunfin, bal ttureẓẓin, rẓan aṭas, yeɛni, n temsal, u laqen ad rẓent. Ad k-d-fkeɣ amital akka kan, ata yiwen d amedya. Ad testeqsiḍ yiwen, atan, d lmatal, ur yettẓalla ara, yettuẓum. Ṣṣawm-is, ad k-yini baṭel, yebṭel. Tagi i d-yusan sihin. Ama lmedheb-nneɣ, nekkni qqar-d iṣeḥḥa Remḍan-ines. Nekkni, ay axir wagin, wala wagi akka d-yusan. Amedya nniḍen, ad testeqsiḍ yiwen atan ur yettẓalla ara, yezweǧ. Ad k-yini zzwaǧ-nni yebṭel. D tawaɣit ukan ad netbeɛ, yeɛni, ay axir, ayen i d-yusan, ayen i d imusawen imeqqranen, ɣef uqerru-nsen l'imam Malik, d ṛṛayat i yelhan, i d-iwwin ṛṛeḥma, i d-iwwin intolérance di tmetti-nneɣ, d winna i d ddin i ilaq ad neṭṭef. Donc, tamsalt-agi, d tamsalt tani ur yeffiɣen ara wannect-agi. Ad iɛawez yiwen, acu lmeɛna-ines? Ad iwanes axxam n win yemmuten. Awanes-agi yesɛa lḥasana tameqqrant, s wacu ad twanseḍ? Ima s wawal yelhan, ima s ddkir, ima s Lqur'an, d awal n Ṛebbi subḥanu. Wagi irkelli d awanes. Ukan ad tekkseḍ akk ugad-agi ad d-iffeɣ meskin, ad k-iɣaḍ axxam-nni. Kra ulac win yellan daxel, ulac ṣṣut, yeɛni, yeḥlawen, ulac ameslay, yeɛni, aẓidan, ulac awal n Ṛebbi, ulac ttedkir-nni ɣef ṣṣlat n Ṛṛasul, ṣṣlat n Ṛṛasul, acu wagi ttedkir-agi? Tansliɣ-as nekkini, acḥal iberdan neqqim din akked-sen, acḥal iberdan neɣra akked-sen, ula awal n Ṛebbi, acu, d awal n Ṛebbi, subḥan. Yiwen wass yenna-yas, a sidi, mu yenfiɛ ara. Iḍur? Iḍur ara, awal yelhan. Leɛmer ad iḍur. F annect-agi, nekkni timsalin-agi, irkelli tijdidin, timaynutin i d-iffɣen, i yettruẓun timetti, i yettruẓun tiwaculin, i yettruẓun ula d tamurt, timura, ilaq ad tent-nekkes akkin-nneɣ. Ad nuɣal ad neṭṭef d ayen i yellan di lejdud, ayen yellan di tneṣlit, di tcerɛit, akken yella d ddin n la tolérance, ddin n ṛṛeḥma, ddin, yeɛni, n lmaḥebba, n tegmat, i yeẓẓan tagmat deg yexxamen, di tuddar, d winna ilaq ad neṭṭef, ilaq ad nuɣal ɣur-s. Ilaq mačči kan ad neṭṭef, ad nuɣal ɣur-s. Ɛawez akka ɣef ɛawez zik, illa, zman zik, xaṭer d awanes. D awanes, deg d-qqar, ad truḥ ad teqqimeḍ d tama-nsen, d awanes. Ad twanseḍ axxam. Ad twanseḍ axxam-nni, teɣli-yasen-d lmuṣiba. Aṭas n temsal i d-yenna Ṛṛasul, aṭas n temsal ur t-id-yenna ara. Mačči kul ḥaǧa en détail tt-id-yenna Ṛṛasul. Ṛṛasul ma d-yini, ata awanes-agi, ad ruḥeɣ ad qqimeɣ. Ur d-yenna acḥal ad qqimeɣ. Ad ruḥeɣ, acu ad s-iniɣ? Ur d-yenna acu ad iniɣ. Donc, yeǧǧa-tt tagi, yeǧǧa-tt. Lmuhim, awanes-agi, yenna-d ilaq ad twanseḍ. Yenna-d, إذا مات المؤمن أن تزوره، حق المسلم على أخيه أن تزوره إذا مات. Tettzureḍ, tettwanseḍ. Awanes illa, mais amek, acu xedmeɣ, acu d-iniɣ, acu d-qqareɣ. Wagi t-id-iqqar ara ddin, c'est des traditions, d leɛraf. Donc, telḥa taɛerfit ar kra n lumuṛ yelhan, ad ten-nexdem. Tant que ula daɣen ɣef zzyara, xaṭer llan ugahen ibeɛden, d imtiwen akka ɣef tmeddit, di ddin-agi, amek ad d-iseqsa Ccix Ɛumar ula d netta, ata win imir-nni, ugahen ibeɛden, ahat ur sɛan ara tagnit i wakken ad d-awḍen ad t-ẓren ar taggara, aṭas, yeɛni, tlufa, aṭas. Ṣṣeḥ, ad yeqqim ttaɛǧil yella, lameɛna, amek i qqaren, la ifraṭ wala tefriṭ, mačči d ttaɛǧil-nni yebɣan ugad-agi, ttaɛǧil tura, sur place, azzel, awi-t alma qrib ad t-sseɣlin deg ubrid. Wagi d tawaɣit nniḍen. Ass-a, ttaɛǧil n ṣṣeḥ, ur nettaǧǧa ara ssmana, ur nettaǧǧa ara aggur, ur nxeddem ara, nxeddem zik. Wa ara asasen meǧǧant. Akken yiwen, ceɣlen iman-nsen di kada, ceɣlen iman-nsen, ǧǧant. Point. Ur nhedder ara aṭas, ǧǧant, ara asasen ur yemḍel ara sur place. U ad d-yaḍ yakk ṣṣuḥafa, ula d yiwen ur yeẓra ara belli ttaɛǧil-agi yella. Ttaɛǧil yella, lmeɛna-ines, ula qqara ad neǧǧ d ussan akkenni. Nekkni ur walef ara ad ǧǧan ussan. Donc, yensa yiwwas ussan, donc la famille-ines deg yiḍ-nni, wansa deg azekka-yin, wwin-t meḍlen. Atan acu ttilin. D ttaɛǧil. Aseqsi nniḍen daɣen, Fatiḥa, ɣef temsalt-agi daɣen lɛumra, Ccix. Ih, tenna-d kra, yeɛni, lumuṛ ttawin-ten-id si lɛumra, ma ruḥen ar dinna, d tiɣawsiwin, yeɛni, ssaramen s yis-sen, tiɣawsiwin-agi, iwakken Ṛebbi ad sen-d-yefk, ama d dderya, ama d ddwa, ama nekni di lɛumra, di lḥeǧǧ, lḥaǧa yeɛni i yellan lḥadit fell-as, yiwen d lma, aman-nni n Zemzem. Wigad-nni yella lḥadit fell-asen. Wigad-nni yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma Zemzem lima curiba lah. Aman-agi d aman n lbaraka, d aman i yellan Sidna Ibrahim Lxalil, d aman ma tedder ad tesweḍ, ad d-tiniḍ bismillah, atan ncallah Ṛebbi efk-iyi-d kada, ad tedɛuḍ s yis-sen akka, Ṛebbi subḥanahu ad k-d-yestajeb, wagi i yellan. Ama lumuṛ nniḍen irkulli, d lumuṛ yeɛni ur ṣeḥḥan ara, yeɛni, ad d-awiɣ akal-nni n dinna, neɣ ad d-awiɣ, merra merra kina ad d-awiɣ lqecc-nni n dinna, ticacin n dinna. Ad tafeḍ même, balak si la Chine i d-usan, mačči même pas n dinna. Mačči n dinna. Mačči akk n dinna. Ya temsal balak ad d-fken, ula d ayen, ula n akk, la di Mekka, la di, ad d-awi kan aman Zemzem. Ula d aman Zemzem, akka merra ttawin-asen aman nniḍen. Ma tuɣal, anda nniya tebda tettruḥu akk. Tettruḥu akk, sɛan akk nniya. Voilà, voilà. Yiwen ad d-yawi nniya-ines, ad idɛu, wallah ar yeɣleb akk timsal-agi irkul. Timsal-agi, timsal-agi. Voilà, c'est, voilà. Ad d-awi ma Zemzem, c'est tout, bac ur netteldi ara tamurt. Ad nkemmel daɣen. Ksawlen a Sliman, ur ẓriɣ ara ma yella win ad d-issawlen f kra n lumuṛ nniḍen daɣen. Acu kan ad d-nini kan i yimsefliden ugad d-issawlen a ccix, ufan yesla yiwen asteqsi, ur d-yettɛawad ara isteqsi-nni, ad iɛeddi, wakken ad nefk tagnit akk i yimdanen ad steqsin i kra n tlufa nniḍen, anda ur d-yerri ara fell-asent ccix. Nruḥ, Zahya, ɛeslama-inem. Allah yesselmek, lxir fell-awen, ṣaḥa lɛid-nwen. Axir, amerbuḥ. Bɣiɣ ad steqsiɣ kan ccix. Anɛam. Ccɣel ar ccix, aql-i ssmana-agi tamezwarut n Remḍan, xemḍeɣ, ma ṣṣabrin, ur zemreɣ ara, ṣafi ma zemreɣ s ccher kamel, zemreɣ ad ẓẓalleɣ deg-sen. Anɛam, ur nefhim ara mliḥ. Ma tzemreḍ? Ad d-ɛawdeɣ. Ccher kamel, wagi d Cewwal, tzemreḍ lweqt i k-yehwa, ad tṣumeḍ Remḍan. Yakk ṣṣabrin. D'accord. Am d-nerr f usteqsi-agi n Zahya. Am d-nerr f usteqsi-agi. Anǧa is. Steqsiɣ asteqsi wayeḍ, ma ulac aɣilif. Ih. Nekki ccɣel ḥelkeɣ aqerruy-inu ma ttṣallaɣ ur ssawaḍeɣ ara aqerruy-inu, ma ruḥ ad sejdeɣ ur ssawaḍeɣ ara lqaɛa. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella yeǧǧuz akken neɣ ur yeǧǧuz ara. Akka, ṣaḥit, Zahya. Tebɛed am d-yerr akka tickit ccix ɣef usteqsi-agi-inem. Werdiya. Fell-awen. Ɛeslama. Lxir a ccix. Axir lɛafiya. Lǧumuɛa lmubaraka, ncallah. Amin. Lɛid tasaɛdit tamhennit. Amin, amin. A ccix, nekk sɛiɣ sin iseqsiyen. Lṣefra akk d ṣṣadaqa, fkiɣ-tt i tmeṭṭut n gma, ixeddem baba-s, wergaz-is, lameɛna ur iqadd ara. Est-ce que teǧǧuz? Aseqsi wayeḍ, yiwen ittẓalla, donc ittuẓum, lameɛna taẓallit ur ittẓalla ara, xaṭer lewqat n tẓallit merra yesɛedday-iten deg uxeddim-is. Ixeddem s wayen ilhan, ihedder s wayen ilhan. Tamsalt n lweqt, ur da yettẓalla ara, acu d-yenna ccṛeɛ deg yagi. Daɣenni, wagi d lmaṣayeḥ, ma ulac uɣilif. Nekkni d imselmen. Nunza s Rebbi, nunza s Rebbi, netbeɛ abrid n Ṛṛasul. Awufan, imukan-agi akk deg znuzun ccrab, tixzinalit, imukan-agi akk deg znuzun ddexxan, ad wten islam-nneɣ, tamurt-nneɣ, azrem s uqerru. Akka tisutiwin ad d-ileḥḥun, akka ad ilint di lehna, d lxir. Ad kksen akk imukan-agi n ccrab, imukan-agi n ddexxan, imukan-agi n la drogue. Atan immut si ddexxan, atan immut si ccrab, atan immut. Awufan d ddewla ara yekksen akk imukan-agi, ad ten-xedmen d ayen yelhan, d ayen ay yessenfan tamurt, d ayen ay yessenfan les jeunes. Ima di lehna, semmeḥt-iyi. Ruḥ di laman. Werdiya, ɛeslama. Anǧiya, Anǧiya. Tout le monde, oui. Ɛeslama. Azul, ɛeslama. Azul. Donc, je veux poser des questions, Cheikh Boulbia. Donc, la première question, Cheikh, pendant le carême, de la fois passée, j'ai un problème de digestion de l'estomac, nous. Donc, صلاة العشاء نينو، صلاة العشاء، parce que كي كان le moment نين avant العشاء، parce que تروح تمغور ساعة نين العشاء، donc Ur ttẓallaɣ ara, mi d-ukiɣ à minuit ttẓallaɣ. Tumbeɛd qqaren-iyi-d wiyaḍ-nni ala, ilaq ad tesɣermeḍ azekka, si je vais faire akkenni, ccɣel akkenni cehṛ akk n Remḍan-nni gganeɣ à 9h30. Je suis obligée gganeɣ à 9h30 parce que je travaille à l'extérieur, je travaille à la maison, et je suis un petit peu, par rapport à la digestion, ni lmakla-nni. Donc, ttukiɣ-d à minuit, ttẓallaɣ, ttkemmileɣ akken i ttɛawazeɣ bac ad xedmeɣ qiyam lleyl. Donc, pour la deuxième question, toujours, c'est la question qui revient toujours, Cheikh Boulbia, quand on discute entre femmes sur les dettes, keččini, vous les avez expliquées très, très bien. Vous avez dit, nezmer ad nexdem ṣṣabrin tura, parce que tu fais ṣṣabrin. Bien sûr. Mais je vais vous poser la question autrement, parce que j'ai fait ṣṣabrin, ṣṣabrin, c'est vrai, c'est healthy, hein, il fait chaud et tout, donc je peux pas continuer les dettes-nni. Comment j'ai réfléchi pour remettre mes dettes? Est-ce que zemreɣ ad tent-ferqeɣ? Par exemple, mi qqimeɣ ssmana, ad uẓameɣ une journée. Parce qu'il y a des femmes quand même, sɛant 9 jours, 10 jours, c'est pas possible de faire 15 jours. Non, que ṣṣabrin. Donc, est-ce que c'est possible de les diviser? Mi d-kkreɣ, nekkini ilaq ad xedmeɣ sur le long, c'est-à-dire ɣef tikkelt. Donc, la troisième question, ma d-hedreɣ ɣef christianisme. Donc, j'avais une copine chrétienne, akka. Umbeɛd, il m'a invité à la fête-ines, voilà, dagi Tizi Ouzou, c'est pas des églises. C'est une maison, ixedmen comme une église. Parce que je suis dans le domaine architecture, c'est pas une vraie église. Donc, tsawel-iyi-d, tu dois être avec moi. J'ai été, ruḥeɣ, yeɛni ruḥeɣ, fkeɣ-as un cadeau et tout. Donc, nekkini, je vois pas où est-ce qu'il y a le mal. Ruḥeɣ, ruḥeɣ, j'ai été, mi kecmeɣ, je suis musulmane. Umbeɛd, qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils m'ont salué. Comme c'est pour le dire que ddin-nneɣ yettsamaḥ, yesɛa les relations avec n'importe qui, on n'est pas contre, mais kul yiwen iman-is, chacun pour soi et Dieu pour tous. Donc, j'avais été, maca ddin, ayɣer nekkini, je ne peux pas, c'est une copine à moi, j'avais été, mais ddin-nsen, ad heddren ddin, amek xeddmen ddin-nsen, juste qu'ils ont terminé le mariage-nni, ffɣeɣ-d. Et le jour qu'il a essayé, essayé les conférences et tout, j'ai coupé avec elle. Je voulais pas parce que j'ai choisi ma religion. Nettat, c'est sa religion. Tagi, pour la petite question, la dernière question, Cheikh Boulbia, quand vous parlez sur les cheveux, tameṭṭut ilaq ad terẓ acebbub, argaz ilaq ad yegzem acebbub, personnellement, malgré tout ça, ça fait 31 ans, toujours j'ai une coupe courte, ur zmireɣ ad rebbiɣ acebbub-iw, chacun comment, je veux pas que de juger, c'est pour ça que je fais un appel, Mass Arezqi Ɛezzuz et l'adjoint Samir Wanẓar, ad xedmen une émission, puisque on est, Cheikh Boulbia, comme il est compétent, ad xedmen une émission, bac ur nettxalaḍ ara, parce que yeɛni kecmen-d akk ddin wayeḍ et tout, ad xedmen une émission qui va faire la visibilité, ad tefhem, sous forme des cours, en même temps, nefhem aṭas n leḥwayeǧ, parce que nuɣal, c'est tout le monde, tout le monde d acu ara neḍfer, i tanemmirt, i afud igerrzen. Ṣaḥit a Ḥaǧa. Asiwel nniḍen? Ṭaǧa, asiwel nniḍen. Ḥusin, ɛeslama-inek. Allô, السلام عليكم. Ɛeslama, Ḥusin. جمعة مباركة, Ccix. Amin, amin. Sɛiɣ sin iseqsiyen a Ccix. Amezwaru, kien lḥesra n lɛid, tefka-tt-id 8 yyam uqbel lɛid. Acḥal? 8 yyam uqbel. Nnan-iyi-d waqila ur yecbiḥ Rebbi ur teǧǧuz ara, neɛam, safi tameṭṭut-agi mu tefka teḥwaǧ mliḥ, mliḥ. Ssual ttani akken qqaren, ɣef wigi ileɛben di les films algériens, ar kulli les Algériens, Leqbayel et tout. Ma ttgallan nekk ḥeqq Rebbi, wallah lɛaḍim, est-ce que yeɛni, am akken yeɛǧib ara lḥal. Ma tagi bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Ur fhimeɣ ara asteqsi-agi wis sin. Nekk ɣef wigi ileɛben di les films. Wigi d-yetturaren. Ttgallan ḥeqq Allah, wallah lɛaḍim, akkagi gar-asen, am akken, cukka ur yeǧǧuz ara ad ggallen akkagi lḥaǧa ur nemɛin ara. Anɛam. Ad iɛan Rebbi. Ruḥ di lehna, asiwel nniḍen. Zuhra, ɛeslama. Allô. Zuhra, ɛeslama. Axir fell-awen. Axir. Axir, lɛafiya. Zemreɣ ad hedreɣ akked Ccix Burbiya? Anɛam, am nessel, anɛam. Tella weltma, qqiment 5 yyam i lɛid. Tessufeɣ lfeṭṭa, après teqqar temɣart-is ur teǧǧuz ara. Teqqar ur teǧǧuz ara, teqqar tura ini-yi-d amek ad xedmeɣ. D aya, wagi kan seqsinen? D ayagi, d aya n Rebbi. Ṣaḥit, ruḥ di lehna. Ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-agi, Ccix Ḥusin, ad d-nuɣal, hat iseqsiyen, ma yeggran-aɣ-d lweqt, voilà. Aseqsi amezwaru n Zahya, ɣef wayen yeɛnan Remḍan d ṣṣabrin, taggara yukli, donc, tagi Zahya d. Zahiya, asteqsi-ines f Remḍan, f Ṣabrin, mačči f tẓallit-nni, mačči? Texdem-d ɣef tẓallit daɣen, f Remḍan. Wagi, acu tagi f Ṣabrin? Tenna-k f Ṣabrin, ma yebɣa ad tuẓam-it mbeɛd, amek akken yakk, xas mačči. Lmuhim, Ṣabrin, akka nenna-d fell-as, nehder-d fell-as. Wa yella yiwen, yeɛni, yebɣa ad t-yuẓam, ad yebdu s-yes, ad yebdu s-yes. Ma yella kridi, ad t-yeǧǧ mbeɛd. Ma yella ur yezmir ara, ur t-yettuẓam ara, d ssunna. Ma yella iddawem fell-as, yeɛni d lḥaǧa, yeɛni yelhan, d wagi lmeɛna n lḥadit-nni d-nenna, am win yettuẓamen irkelli ddunit-is, axaṭer sett yyam-agi d ḥasana s 10, ṣafi 60 yum. 60 yum, sin yegguren, aggur s 10 ḥasana, ṣafi 10 yegguren, ṣafi d wagi 12 yegguren. Wagi lmeɛna n lḥadit, wagi d lajer-ines i yesɛa amdan. Voilà. Aseqsi daɣen i tefka, tenna-k ɣef lfeṭra-ines, tefka-tt i tmeṭṭut n gma-s, Ala, yella aseqsi n Zahiya. Lfeṭra akked ṣṣadaqa. Zahiya, aseqsi-ines ɣef, ma yella ur ɣliḍeɣ ara, d'abord f uqerruy-is, ur tezmir ara ad tessaweḍ-it ɣer lqaɛa. Ad tessaweḍ, ur tezmir ara, ma teẓẓal akkenni, hal tara, yezmer ur yettaweḍ ara amdan, maɛlic, win ihelken, fa yusa-d lḥadit ar Rasul sallam belli i d-iqqaren belli amdan ma yehlek, ur yezmir ad yeẓẓal, matalan, ibedd, ad yeqqim, ur yezmir ara, matalan, ad yeqqim, ɣef yiwen uberḍi, ad yeẓẓal amek iwaɛa, ad iṣubb aqerruy-is armi anda yezmer. Ma yewweḍ ara, yezmer ad yaweḍ, maɛlic, ulac fell-as wannect-agi, xaṭer yella ssebba ɣef ayɣer. Wagi, لا حرج فيه والدين يسر, Rebbi رفع الحرج، وما جعل عليكم في الدين من حرج. Rebbi yerra ara, yeɛni, ddin-agi wakken amdan ad s-d-yawi lehlak, neɣ ad s-ikemmel, neɣ ad s-itteqraḥ, abadan. Donc, ad teẓẓal amek twaɛa. Voilà, amek i tezmer, ɛla ḥsab, amek tezmer. Voilà, si. F ayen yeɛnan lfeṭra, Werdiya winna. Voilà, tagi d Werdiya, mi t-tefka i tmeṭṭut n gma-s, wagi, twala-t, ur t-yekfi ara Rebbi sebḥanu, ixuṣ, tefka-yas ṣṣadaqa, lfeṭra, ixuṣ, maɛlic, iǧuz, ad taweḍ, ncallah. Voilà, iǧuz ad taweḍ. Ad taweḍ, ad taweḍ, ncallah. Nniḍen, dima d Werdiya d-yefkan ɣef wayen yeɛnan taẓallit waqila di Remḍan, axaṭer ur teṭṭif ara mliḥ, teṭṭif ara mliḥ. Tenna-d, yeɛni, yettuẓum, mi ur yettẓalla ara, ɣef ssebba, yeɛni, n lweqt, ur yewɛa ara, yettili di lxedma. Wagi ssebba, yeɛni, nerra-d fell-as uksawen, nerra-d ɣef usteqsi. Wagi ɣef tẓallit ur d-nerra ara fell-as, axaṭer ɣef tuẓumin, atan tenna-d yettuẓum. Walakin tenna-d, yeɛni, ur yewɛa ara ad yeẓẓal, yeɛni, yettili dima di lxedma, am win ixeddem, wagi ur t-yettqbal ara Rebbi ssebba-agi. Wagi ssebba ad iwali amdan, lameɛna Rebbi sebḥanu ur k-yenna ara, mačči d ttarawiḥ dagi ad tẓalleḍ, yeɛni, 2 n sswayeɛ, neɣ acu. Wagi, 2 n dqiqat ilaq ad ten-id-yaf amdan. Wagi, c'est un minimum, c'est un minimum n ddikr. Wagi amdan ilaq ad iwali amek ad iwaɛi i wakken ad yettẓalla yal ass, yal ass ad yettẓalla, ad d-yaf 2 n dqiqat, ama ṣṣbeḥ qbel ad yeffeɣ ad ten-yeẓẓal, ma yella yuɣal-d ad ten-yeẓẓal, ma d-yaweḍ s axxam, ma di lxedma-ines iwaɛa amkan, yiles ddigen, kada, maɛlic, ma yiwen di lǧameɛ d tama-s iruḥ yuɣal-d, 2 n dqiqat, nekkni ur nettḥewwis ara amdan ad tili taẓallit ɣef lxedma-ines. Abadan, فالعمل عبادة. Nekkni ur nettḥewwis ad d-yawi, am yeqqar s taɛrabt, ḥeǧǧa u ferǧa. Ad ten-id-yawi di sin, ama d lxedma, ama d taẓallit. Axaṭer lxedma, atan d lɛebd yelhan, ixeddmen lxir, wagi d-nini, ad s-nernu ad s-nedɛu i wakken Rebbi sebḥanu ad t-iweffeq, amek yella ixeddem Rasul sallam, yella ideɛɛu aṭas, aṭas i kra, i wakken Rebbi ad ten-id-ihdu ar ddin islami, yetmenna, yessaram, alammi Rebbi sebḥanu yestajeb-as-d, idɛa ɣef Ɛumar ben Lxeṭṭab, ikcem-d ar ddin islami, yeɛni yella yessaram, fa amdan, ma iwala amdan akkagi yelha, ad s-idɛu s lixlaṣ, i wakken Rebbi sebḥanu ad s-yesser, ad s-yesser taẓallit, axaṭer ala Rebbi sebḥanu i yettweffiqen. Mačči lmeɛna yiwen ass-agi tẓallit, ma azekka Rebbi ad t-ibeddel s lmacakil, s wuguren, s kada, tafeḍ, ad t-yeǧǧ, yeɛni d wagi d ttewfiq, ttewfiq n Rebbi sebḥanu. Ṣafi amdan ad idɛu wakken, yeɛni, ama ad yili d ssebba ixeddem abadan. Wagi, yeɛni, min naḥya ccerɛiyya, mačči d ssebba, xaṭer 2 n dqiqat kan i tettawi tẓallit. Mačči d ssebba. Mačči d ssebba abadan. Ma yella ad neǧǧ aṭas, tenna-d ɣef nnaṣa'iḥ, atan, wis tlata, nnaṣa'iḥ ɣef ccrab, ɣef ddexxan. Nekkni tura tadwilt-agi, tura nehder nettemsefham. Tadwilt-agi d tadwilt n wellah. D tadwilt i wakken ad nṛebbi medden, i wakken ad nǧaweb. Ccrab ulac win ad d-yini mačči leḥram. Tagi amr mafruɣ minnu. Tagi la deg wawal n Ṛebbi subḥanu, Ṛebbi yenna-tt-id, iruḥ s ttawil. Tani iruḥ s ttawil, ma asmi anda yella, yaxi zik ccrab-agi yella di Mekka, yella s waṭas. Yella, alammi i d-nnan kra, yal axxam yella deg-s. Ṛebbi subḥanu iwala aṭas n lebla i d-ittawi, yettruḥu allaɣ n umdan, ad yessefhem s leɛqel. Yeɛni, ilaq ad as-yini d acu tenger ddunit. Ur tenger ara ddunit, ilaq ad nẓer akka. Lameɛna ilaq ad nruḥ s ttawil. Ass-agi yiwen yettess ara, azekka tafeḍ s lmacakil uḥad yessu. Wagi nessen. Ad truḥeḍ yiwen yettess, ad k-yini nekkini wellah ara xeddmeɣ lxir, ttṣeddiqeɣ, kada, kada. Zemreɣ ad tafeḍ yakk d aberkan, donc, mi yella l'amr-agi. Ad tafeḍ yiwen nniḍen ibtal-as Ṛebbi subḥanu, yebɣa, mi ur yezmir ara. Kul amdan amma imukan-agi irkelli, eh ben, ilaq ad nexdem un grand effort, anda irkelli ad ten-nqenneɛ, anda medden akk ad nerfid, da, am yeqqar, am tina la demande iqtiṣadiya, akka, l'offre et la demande. Asma ulac l'offre, ulac la demande. Voilà. Akka, donc, très bien. Voilà, c'est comme ça. D win i iweɛren ay imdanen. Voilà. Na, wagi iweɛer bac ad txedmeḍ. Eh ben, kul aqan nuḥ lḥaǧ iweɛren, d wagi ixedmen Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Arami d ṣṣaḥabi s-iqqan nekk ḥuǧeɣ ara way. Eh ben, aweḍ ar wanect-agi, s wacu yewweḍ ddin. Ddin yewweḍ iqqar-as, ur ḥwaǧeɣ ara wagi. Axaṭer, xlaṣ, am arraw-ik, azekka ma tṛebbiḍ mliḥ, mliḥ. Ur k-d-iqqar ara, efk-iyi-d tamsalt, taɣawsa-agi i tt-iḍurrun. Xaṭer yettuṛebba-d akkenni seg wasmi yella mecṭuḥ. Ur ḥwaǧeḍ ara, même pas truḥ ad tessineḍ wagi c'est interdit. Non. S tterbiya-nni, d ttrebga i d kullec. Ncallah, nekkni d awelleh. Ncallah, ad d-yaweḍ lweqt i wakken ala lxir ay yilin di tmetti-nneɣ, ncallah. Ncallah, d ayen i nessaram, Ccix Alǧiya. Alǧiya, tamsalt-agi dɣa n Remḍan, tamsalt-agi dɣa n Ṣabrin ɣer taggara, xaṭer tella tmeṭṭut-nni-ak di lawan-agi, ur ttizmireɣ ara tikwal. Ar taggara, aṭas n temsal i d-tefka Alǧiya. Naɛam, tamezwarut, taẓallit n Lɛica. Taẓallit n Lɛica, nettat tebɣa ad d-tini belli ma yettaweḍ, ma yettali akkagi, Lɛica, ur tezmir ara ad tẓalla di lweqt-nni. Ad teṭṭes cwiya, ad d-tekker. Yeǧuz. Yeǧuz, axaṭer taẓallit n Lɛica ibeddu lweqt-is ma d-yeɣli ṭṭlam. Voilà. Mačči amek i yella di ladan. La, ma d-yeɣli ṭṭlam. Banen-d itran imezwura, yebda lweqt n Lɛica. Safi, déjà ma t-id-tesqerbeɣ cwiya. Tagi ilaq yiwen ad iẓer akka. Ma t-id-tesqerbeɣ cwiya. Ma yella ɣir 4 tura, par exemple, zma uneṣ, matalan, ma d-kkseɣ rebɛa ssaɛa-agi, zma s-id-kkseɣ, axaṭer après lmeɣreb, ad yernu waḥed nnefs n ssaɛa, ar 40 dqiqa ikcem-d taẓallit n Lɛica. Tagi d tamezwarut. Yeǧuz ad t-axreɣ, ad t-wexxreɣ cwiya amek i texdem nettat. Yeǧuz, twexxer ama d minuit, normal wanect-ayi. Afiɣ axaṭer-nni, wexxreɣ ssaɛa, ssaɛa u nneṣ, tasaɛet neɣ arma d 2, wexxreɣ-t, yeǧuz ad t-wexxreɣ. Safi, twali gar lewqat-agi, lweqt i tt-iseɛden, ama ad d-iqreb cwiya, ama ad t-tebɛed, yeǧuz. Voilà. Ama tenna-yak daɣen, teɛreḍ-itt tmeddakelt-is ɣer tmeɣra, ar taggara, xas tameɣra-agi, tameddakelt-is d tamasiḥit. Yella aseqsi n, dima, tagi nettat tenna-yak ɣef ufraq-nni n lweqt. Ala, ɣef ufraq-nni uqbel n ukridi. Yeɛni, ṭṭlaba n, yeɛni, ussan yuẓam ara amdan. Est-ce que ilaq ad tuẓameḍ tikkelt ma tettarreḍ akkenni? Yeɛni yiwen, matalan, tameṭṭut tuẓam ara 5 yyam. 5 yyam-nni ilaq ad tettarreḍ ɣef tikkelt neɣ ad tferqeḍ, yeǧuz ad tferqeḍ. Win i s-yennan ilaq ɣef tikkelt, wagi yeɣleḍ. Ṛebbi yenna-k: فعدة من أيام أخر. Win ay yilin d amsebrid neɣ yella yehlek, wagi ad ten-yefreq, yeǧuz. Lmuhim, Ṛebbi yettalas-as xemsa, ad yerr xemsa. Yezmer kul ccher ad yuẓam yiwwas neɣ yumayen. Yezmer kul ssmana neɣ kul 10 yyam ad yuẓam yiwwas. Voilà. Kul 10 yyam yiwwas ad ten-yekfu. 20 yum, yeǧuz, yeɛni, ṭṭlaba ad tesferqeḍ yeǧuz. Iban. Aseqsi-ines nniḍen ɣef tamsalt-agi nehder-d fell-as, yeɛni nettat tebɣa ad tefk tikti-ines, tefka-d tikti-ines, tefka-d un exemple, nettat tefka-d un exemple, ula, yeɛni, l'exemple-nni i d-nefka nekkni ɣef ṛṛaḥim, ɣef nniya, ɣef kada, ula nettat yelha daymen, am nettat am, yeɛni, akka d-isellen, yelha daymen amek i d-nniɣ nekkini. Ad d-tawiḍ nniya belli amdan-agi, yeɛni, atan di leɣlaḍ, d kečč i tettwaliḍ, tettwaliḍ iman-ik, akka tettwaliḍ. Nekkni nettwali aql-aneɣ deg ubrid n tafat, deg ubrid ddin iṣeḥḥan, deg ubrid n Ṛebbi subḥanu, Ma ruḥeɣ ad d-awiɣ nniya, au moins yiwen wawal akkagi, ad s-iniɣ tzemreḍ ad teɣreḍ, balak tɣelṭeḍ, balak ad k-d-tefk taktabt, ad twaliḍ tamsalt-agi, balak kan yiwwas ad nehder fell-as, ad d-tawiḍ nniya, wakken Rebbi daymen ad iwali ar nniya. إنما الأعمال بالنيات. Voilà. U terna-yi-d ɣef tagi daɣen ucebbub, xas ma yella nemmeslay-d fell-ak, tenna-yak nekkini, tura, voilà, akka, tezmer ad tmeṭṭut, nekkini ɣef urgaz i d-hedreɣ, xaṭer nekkini hedreɣ-d ɣef uqcic, d aqcic i d-yeǧǧa, i d-steqsan, nenna-d aqcic, ulac, ula d tameṭṭut akka, ulac ḥaǧa i d-yennan ḥram akka, ma kac, ulac, xaṭer d tamsalt, ulac-itt akk di Lqur'an, awal n Rebbi subḥanahu, mačči d abeddel n txelqit, yeɛni bac ad d-nini yiwen ibeddel lxelq-ines complètement, lfiṭra-ines, yeǧǧa cwiya ucebbub, neɣ yekkes cwiya, wagi, yeɛni, d tamsalt yeǧǧa-tt Rebbi subḥanahu i yimdanen, yeǧǧa-tt i ccbaḥa, tkeččem di lǧameɛ, tkeččem di les goûts, tkeččem di, amek i d-nniɣ zgelli-nni, di leɛraf, di les traditions, d tamsalt tettwaǧǧa, yeɛni, ulac-itt di Lqur'an, ulac l'aya deg wannect-a. Ulac, ad tili toujours, amek i d-nniɣ, ad d-tuɣal amek i ilaq ad yili yiwen. Xaṭer tkeččem di tmetti, di tudert n umdan. Tkeččem tani di les traditions n umdan. Ula di lweqt n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lmatal, ttaǧǧan irgazen acebbub. Yeẓra, ttaǧǧan acebbub alamma ddaw, yeɛni, imeẓẓuɣen akka i ttaǧǧan. Ukan d ass-a, ruḥet kan wagi, non, nekkni nettaǧǧa, di tɛerfit-nneɣ, nekkni, di tnaṣlit-nneɣ, ad naf, non, non, nekkni, argaz, nekkni, ad yernu ad ikkes cwiya, d winna, c'est une tradition, wagi, yekcem. Safi, ddin yeǧǧa-tt. Yeǧǧa-tt. Acu d-yewwi? Yewwi-d tizdeg. Ah, tizdeg, oui. Yusa-d yiwen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iwala acebbub-is aɣebbar daxel ukulli. Ini-as, ccɛer-agi, ini-as, wagi, cciṭan i yettaǧǧan akkagi, i lwesx ukulli. Lwasax min cciṭan. Dɣa ini-as, imma ad tcucfeḍ, ad tkermeḍ, tekrim, wala d amek? Ccɛer-agi tesɛiḍ, ad s-tefkeḍ azrif-is, yesɛa azrif, ccɛer-nni, ini-as, imma ad tekkseḍ. Atan acu s-yenna? Ur s-yenna ara ula qara neɣ ilaq neɣ. Ini-as tizdeg, iwala lkuti-nni ilaqen. Winna n ddin. Ah, voilà. Ḥusin, yenna-ak lfeṭra daɣen, mbeɛd, uqbel 8 yyam. Ih, llan kra imusnawen i d-yennan si 15 n yum d asawen ad taweḍ, ncallah, ad tili tewweḍ ɛla ḥsab ṛṛay n kra. Ama ṛṛay n lmalikiya, qqaren-d ilaq, ṭabɛan, ilaq yiwen ad iẓer akka tacerɛit, dayma ad t-id-nini, ntabaɛ dayma lmedheb-agi-nneɣ nekkni, ilaq tlata wussan ineggura dinna ad tṣufeḍ, lameɛna illa ṛṛay i d-iqqaren si 15 n yum d asawen ad tiqbel. Ncallah ad tili teqbel, ncallah. Voilà. Win-ak teɛna figi-agi yetturaren deg tsura, yeɛni ɛnan les films, ar taggara, tikwal ttgallan, amek akken i yukli daxel isura-nni. Fehmeɣ acu yebɣa ad d-yini. Yebɣa ad d-yini belli ula qqar ad nessexdem, yeɛni, isem n Rebbi subḥanu di umur ur yesɛan aṭas, yeɛni, ar Rebbi subḥanu, neṣṣaḥ, yeɛni, je suis de l'avis-ines, axaṭer Rebbi subḥanu yenna-d: "ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم". Yeɛni, ur tessexdam ara akkagi taggalit akkagi, ila nnahi, ila nnahi. Yeɛni, تركه أفضل. Yeɛni, yiwen ad yeǧǧ akkagi, yeẓra belli ulac fell-as, xaṭer d awal i yellan ɣef yiles, ulac fell-as. Ama tettqeṣṣireḍ keččini akked ameddakel-ik, mara ma sin, wallah, ma nniɣ-t-id akka, keččini, wallah, ma xedem akka, keččini ur d-tewwiḍ ara nniya, vraiment. D llaɣu, ça fait partie n llaɣu, l'afḍal, yeɛni de préférence tani, ad yeǧǧ yiwen timsal-agi, ad t-yessexdem kan deg wayla, anda ayen ilaq, anda yesɛa azal, yeɛni, ad k-d-awin à la justice, ad teggaleḍ ɣef tɣawsa ur tewwiḍ ara, neɣ i twalaḍ, ilaq ad yili d lyamin i yesɛan, yeɛni, ad d-yawin ttbut, ttbut ɣef lḥaǧa. Zik, c'est ça, yeɛni, i yella yettwaxdem. Walakin Rebbi yenna-d ma yella akka yelḥa ɣef yiles akkagi, ulac acu yesɛa amdan. Voilà. Aseqsi aneggaru n Zuhra, tenna-k tga lfeṭra daɣen, tefka-tt waqila neɣ tessufeɣ-itt 5 yyam uqbel lɛid. Tagi, nenna-t-id belli ilaq ad nẓer akka, belli ma yella amdan yebɣa ad t-isuffeɣ, ilaq ad yerǧu arama ussan ineggura. Wagi, min ḥayt ṛṛay n l'imam Malik walmalikiya. D wayeḍ ṛṛay-nneɣ nekkni ad nettawi. Amek i d-nenna, xaṭer ilaq ad nuɣal ar yirkelli n lmedheb-agi i d-icudden, i d-iwwin tagmat, i yessemlalen tarwa d way turew, ilaq ad yuɣal. Lameɛna llan ṛṛayat nniḍen di temsal am tagi, atan nefka-t-id, nenna-d wigad yessuffɣen si 15 d asawen, la prochaine fois ad ssufɣen di ussan ineggura, lameɛna ncallah ad tili meqbula ncallah. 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 Ẓriɣ ara, Ccix, ma yella ad nernu yiwen usiwel, neɣ ahat waqila d lawan. Ẓriɣ ɛla ḥsab Sliman Tmecqan. Neɣ Sliman Mecqan. Ncallah, akka kan. Ncallah, ad nessaram kan, amek i d-nezwar awal, ncallah, ccfa, xaṭer aṭas i d-ɛawden ḍman-as ccfa i yimuḍan. Ncallah, ad d-ifk Rebbi ccfa lɛejlan i yimuḍan yellan di sbiṭarat deg yexxamen-nsen. Ncallah, ad yerfed Rebbi lebla, lehlak, aṭṭan, ayen n dir, seg yexxamen, s tmurt-nneɣ, ad d-ifk Rebbi lxir, lehna deg yexxamen, ad iẓur Rebbi tagmat gar watmaten di tuddar, ad d-yawi Rebbi ṛṛeḥma, lbaraka di tmetti-nneɣ, ncallah, u ad d-yawi Rebbi kadalika lxir i tmurt, yal tama, i wakken, yeɛni ad ɛicen, ad idiren imdanen di ṛṛeḥma, di lbaraka n Rebbi subḥanahu. Amin, ya Rebbi lɛalamin. Amin, ncallah. Ibarek Rebbi, Ccix, voilà, ad nuɣal daɣen i wass n lǧemɛa nniḍen, ncallah. Di kra n temsal nniḍen, widak i d aɣ-d-isawlen, si ara imir neǧǧa-ken di lehna d talwit.